itu di rumahnya Om Bab. Minta mesin turunin, baru ngebersihin ruangnya mesin. Kemarin udah ngelas decknya mesin tuh, tinggal nunggu waktu yang pas. Busi sudah diganti, nanti oli diganti, cek kebocoran yang ada di mesin, baru naik. Paling besok sudah naik mesin lagi, udah kelar kok. Selebihnya cek rem. Habis mandi, seger. Oke. Apa lagi? Buset, kucing ini mengganggu. Duh, gerimis lagi. Kita ke rumah ini aja yuk. Kita ke rumahnya Pak Pri. Masih ingat kan sama Pak Pri? Senior CB di mana? Tidore. Kita ada undangan makan. Beliau itu juragan sate yang ada di Tidore. Kita makan sate di sana aja lah. Sementara Popeye masih proses perbaikan. Besok kita videoin. Ya, yuk sini. Apa ini? Apa itu? Namanya apa itu? Garpu. Buat apa? Makan kue. Mana kuenya? Kasih Om dulu. Masa cuma garpu doang? Ambil kuenya no. Masa cuma gini doang? Coba ambil. Awas jatuh nanti deh. Jatuh, colok saja pakai. Dia paling heboh sendiri. Pelan-pelan. Kasih sendok, pelan-pelan. Gak usah sendok sudah biar gitu. Pelan-pelan. Jangan lupa like, komen. Selamat ulang tahun. Faris. Ada ini. Halo, Om. Faris. Tamu biaya anak. Langsung untuk ngepawon. Udah tidur. Paman, jadi bilang apa? Buat di Indonesia bilang dulu. Paman bilang apa? Kita lagi ada di rumahnya Pak Pri. Paman bilang apa? Undangan makan sate. Juragan sate dilawan. Nih bumbunya nih. Sedap. Ini bumbu sate kan? Tuh kan. Ini juga juragan sate nih. Los. Sate ayam ya Mas yo. Ayam. Mau berapa tusuk? Yang ini yang pedas. Udah kayak hajatan. Wakeh sate. Yang pedas. Ambil. Oh iya. Oke. Nggak pedas, kita ngambil nggak pedas aja deh. Kamu udah makan belum? Saya muda, minum. Selamat ulang tahun. Sekali nyangkok guys dulu deh guys. Aku ulang tahun ini. Aku Ulang tahun yang keberapa kamu? Yang ke-50 tahun. Oh. Yuk makan. Kita sate dulu. Tumben sih, bapak itu teko. Targetnya padahal malam Jumat lah, kalau tidak ini. Tapi malam Kamis itu teko. Jumat sore ya. Kok gak sampai? Oh kayak jaraknya jarak sekitar sedino lah, sedino semungi. Kalau jaraknya hari-hari ini.
Rata-rata. Sepeda kematian karo Apa acara gitu wong kematian. kematian malah Itu kan rezeki ya. rezeki. Oh, ini kok. Jadi mistiknya cek besar. Makanya itu mau acara debus. Debus ini mikirnya melibatkan jin. Pulau Tidur itu Sembarang. nggak sembarangan pulau, bisa disebut Pulau Seribu Jin, Pulau Tidur. Oh, tidur iki. Mungkin sama pernah kerungu Pulau Seribu Jin. Ini sampai di gawe film Negeri di Atas Awan, di puncak kan. Lucu ya? Negeri di Atas Awan. Wisatanya apa jenenge, Mas? Undraku apa? Kura bunga. Iya, wong. Tak kira iki tuku oli bensin jebule. Bensin. Bensin. Emberan lur, tuku bensin. Bensin. Coba kenceng Om. Sudah. Jadi tinggal ini saja. Dari sini ke sini. Oh, ini saya keluar. Iya, nggak keluar. Baru saya kurang Time slot. Biasa.
Salah, terbisa. Sini, mana? Sana. Bagian sini. Pas. Mana? Sini. Saya sorong kayu. Ya, oke, sudah. Tabungan berapa? Ini tetap di sini ya. Coba masukin gas, coba. Hah? Coba masukin gas di sana. Saya lihat pergerakan tadi. Ayo. Ya. Lepas. Terus kita jalan-jalan sore dulu nih di Tidore, sekalian test drive. Jadi mesin sudah naik, rem juga sudah dicek-cekin, bukan diganti ya, dicek-cekin. Kita coba sekalian mobil dicuci, coba keliling sambil cari makan karena fisik nggak seberapa sehat. Akhirnya kita memutuskan untuk beli makan aja deh. Cuman ada yang belum sempurna nih si Popeye ini. Ini harusnya mati. Indikatornya speed oli ini mati. Makanya kita masih nunggu kiriman dari Mas Lukman juga. Terima kasih Mas Lukman udah mau direpotkan. Kita masih nunggu datang. Setelah datang nanti kita pasang. Yang kemarin konslet, kok untungnya konsletnya di tempat, maksudnya di rumah, bukan pas di jalan. Kalau di jalan kita kan nggak akan tahu karena itu posisinya kan di belakang. Tahu-tahu kebakar aja ya. Alhamdulillah lah masih dilindungi sama Allah. Kita lanjut cari makan sambil test drive. Ini kemana? Lurus tuh. She's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that you'll take it into her side. Makan ikan bakar tempatnya Papri. Kemarin sate, sekarang ikan bakar, besok rendang. Jadi Amin. memang di tempatnya makan mari pahlawan Jinawi untuk soal makanan.
Nih, Ini. Iki apa iki? Ihe. Ihe. Lihat, cek sound dagingnya. Masih panas, guys. Masih ngebul. Buset ya. Buset. Dagingnya nih. Udah minyak banget. Waduh. Dua apa udah? Mau Pak? dia mau ngomong apa? Sama salam nih lo, Pak.